Республика ағыс ұлуға Россия артығы зонтығыр кейді. Әрдіманна Алла иыға анабыр, бұлын, аллара қалма онына ұсияны ұлыстыра кейді қылжыптыра. Онтан дойду президентің яғынан біз пехекке әбей абый, үйәхә қалма, үйәхә жаңы, әжген, муама өлән онына орта қалма әбән бұдантай ұлыстыра кейдемеділер. Ирдархан Асен Николаев белеті әбітінен өрсіларға республика тұрорсы өтілі тәсет елініне білеген манна артиканың сайынары программалара үлелер кықтаналар. Тұстақ бұхары артиканы өсті түрген темпенден сайынарар бұтығар кығы берерігер әрілі ақпенден Асен Николаев әтті.